Programa susu Kolbaki seidauk iha mudansa signifikante tanba foin tama iha métodu implementasaun. Objetivu husi programa susu Kolbaki ne'ebé lansa ona iha Dili ne'e atu prevene no redús moras dengue iha Timor-Leste, tanba kazu moras dengue iha munisípiu Dili kontinua aumenta. Diretór Gabinete Polítika, Planeamentu, Kooperasaun no Dezenvolvimentu Saúde hateten, Ministériu Saúde implementa ona programa ne'e, maibé númeru kazu dengue seidauk iha mudansa. Tanba tuir diretór ne'e, susu Kolbaki presiza tempu tinan ida ba leten, hafoin bele hatene iha mudansa ka lae husi programa Kolbaki ne'e. Ita haree, por enkuantu, husi númeru kazu relata baibain nafatin seidauk iha mudansa signifikante, tanba primeiru maka implementasaun Kolbaki ne'e, nia outcome ne'e presiza tempu naruk. Nia la'ós ke ohin ita husik, ohin kedas susuk sira-ne'e lakon ona. Depois de ida-ne'e, nia sei iha jerasaun susuk Kolbaki ne'e sei aumenta, por enkuantu nia outcome ne'e, ita só bele haree bainhira depois de fulan 6 ba leten, to'o tinan ba leten, maka ita foin hahú haree. Diretór Gabinete Polítika, Planeamentu, Kooperasaun no Dezenvolvimentu Saúde ne'e husu mós ba komunidade labele hakfodak ho kuantidade susuk ne'ebé iha, tanba ne'e la'ós susuk aat ne'ebé hamosu moras, maibé susuk ne'ebé atu kombate moras dengue. Métodu diagnóstiku ba iha Kolbaki ne'e, susuk hotu-hotu ne'ebé mak iha titik ida ne'ebé mak ita husik ona, ita kaer fali. Ita kaer fali hodi haree kuantidade susuk ne'e. Kuandu ita, depois de ita halo diagnóstiku maka susuk refere, susuk indíjena ita-nian ne'e sei nafatin predominante liu, signifika implementasaun Kolbaki ne'e seidauk ne'e. Tanba ne'e maka ita la identifika susuk ida ne'ebé mak ita kaer. Programa susu Kolbaki lansa iha loron 8 fulan Agostu tinan 2025, husi Vise-Ministru Saúde Asuntu Fortalesimentu Institusionál Saúde, José dos Reis Magno, no ekipa Menzies iha Lecidere. Enkuantu totál uma-kain ne'ebé hetan ona estabelesimentu susu Kolbaki hamutuk 8000 resin. Fatin sira ne'ebé husik ona susu Kolbaki ne'e mak hanesan Dom Aleixo, Vera Cruz, Na'in Feto no Cristo Rei. Dilma Suzeti, GMN.